problema lixu iha fatin istóriku sira, liuliu iha Cristo Rei no estátua João Paulo II, kontinua sai preokupasaun iha públiku, inklui Parlamentu Nasionál. Membru Parlamentu Nasionál hato'o sira-nia preokupasaun no lamentasaun, tanba sidadaun sira kontinua estraga fasilidade públiku ne'ebé governu prepara no kontinua la iha konsiénsia hodi soe lixu arbiru. Deputadu Domingos Augusto Decker kestiona, tanba lixu kontinua lekar iha fatin turizmu sira, nune'e mós fasilidade públiku kontinua hetan estragus, liuliu iha fatin istóriku estátua João Paulo II nian, komunidade sira nafatin tara bebé nia kaan iha ai-leten sira, hodi estraga imajen sidade no nasaun nian. Nune'e husu ba parte kompetente atu fó sansaun ba komunidade ne'ebé kontinua tara bebé nia kaan iha área refere. Primeiru, ha'u hakarak ko'alia kona-ba lixu. Realmente iha Cristo Rei, agradese governu tanba estrada tasi-ibun Cristo Rei ba to'o Dolok-Oan di'ak, ahi-oan sira tasi-ibun mós lakan kapás. Maibé, ahi-oan sa'e ba eskada ba Cristo Rei kuaze aat hotu. Nakukun totál. I ai-horis sira ne'ebé kuda iha Cristo Rei nia kotuk, moris daudaun, maibé tanba larega, ai-horis ho ai-funan sira-ne'e tuir ha'u-nia observasaun komesa mate daudaun ona. I husu ba parte kompetente tau matan para ita gasta osan atu iha rezultadu ne'ebé bele di'ak ba ita-nia rain. Problema ne'ebé hanesan, ko'alia nafatin kona-ba lixu. Problema boot ida iha ha'u observa iha Cristo Rei, maka lixu sira ne'ebé tau iha plástiku, tau iha balde oan sira, tara iha ai-tutun. Hanesan mós iha ZT. Lixu ida tau iha plástiku ho balde oan tara iha ai-tutun ne'e, ha'u observa estraga tebetebes imajen sidade no imajen nasaun. Husu ba parte kompetente se bele karik hatún sasán sira-ne'e ke'e rai ba hakoi tiha, lapo tiha, tara fali iha ai-leten para estraga imajen. Segundu, tuir ha'u-nia observasaun mós, projetu trotoar ida iha rotunda Prezidente. Enkuantu deputada Cedelizia Faria dos Santos rekoñese, liuliu iha fim de semana, hanesan sábadu no domingu, fatin turístiku sira nakonu ho lixu, tanba ne'e nia parte husu konsiénsia sidadaun sira-nian, atu iha konsiénsia rasik, oinsá mak tau lixu tuir nia fatin ne'ebé governu prepara ona. Sira kada vez ita haree fim de semana, sábadu, domingu, lixu sira-ne'e komesa, ita kada vez ita fó sala bebé governu mós la loos ida. Tanba governu tau tiha ona kaixa de lixu iha ne'ebá, dadeer-saan sedu foti tiha ona, maibé ita-nia komunidade maka ha'u seidauk maturidade oinsá tau be lixu ne'e ba nia fatin, karik fila fali ba konsiénsia ita ida-idak ninian, se bele tau atensaun, i karik ita mós bele halo advokasia, entaun komesa kedas iha estudante sira iha ensinu báziku, adapta ba oin karik sira mós bele hatene oinsá kuida ita-nia sidade. Ha'u-nia oinsá ha'u-nia. Aleinde ne'e, membru Parlamentu Nasionál mós husu ba autoridade kompetente atu halo advokasia ba estudante sira, hahú husi ensinu báziku, atu hatoman sira oinsá kuidadu ambiente sidade. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.